Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Jamu akadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhata. Tabigema barita naudi di hita di bagasan mingguta sadarion. Ima sian sada Musa bidu 32 mamuka sian ayat 22 rodi ayat 32 songonon ma hatana. Dungi hehe maibana borgin nai di pangarahom mazolmana na duai dohot na posona boru-boru na duai dot anak na 10 sadai laho manaripari hatariparan jabok. Jadi titogihom manasida patariparhon di batang aiki di pataripar nasa na diibanai. Tading mahola si Jakob jadi Roma sada halak marsiranggut doho ibana rodi buha siang hari. Alai dung diida dang lea tuduksa si Jakob di soro ma soitna jalangidul ma soit ni si Jakobi di bain parsirangguton nasidai. Dungi ninna ibana ma balua ma au ainunga buha siang hari. Alai ninna si Jakob ma dang hupaluaho da jolo di pasu-pasu ho au. Dungi ninna bawa iman dok ibana ise do guarmu si Jakob do ninna. Jadi ninna bawa ima dang be si Jakob do honong guarmu si Israel nama ai dialoho do debata do colma jala monang ho monak kodo. Dungi manukum ma si Jakob jalaninna ua pabua ma guarmu alaininna ibana ma buasa matung suku-sukunonmu guarhu. Dungi di pasu-pasu ibana disi. Jadi dibain si Jakob ma gorni parsiranggutani Peniel ainunga takas huida apalabohi ni debata jalanung malua tondiki. Dungi dina sinalpon nai Penieli bisar ma matanyari di ibana hape mekatekat ibana bain suit nai. Alanido ubain so dipangan hal Israel urat dol-dol rasi-rasi nuaing ala disoro pardomuan ni suit ni si Jakobi ido yanggo sahakna. Dia mua kadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhata adong do hata nina tua-tua nama dok iai na sinabur matuai do tapuon ninna na tua-tuai. Dalam ulo di hata Indonesia di dok siapa menabur angin dia akan menuai badai. Jadi merapatan ahanani ulani bana ido jalon na museng. Jadi masa do perhatani tu si Jakob alanya parcolo ala dia kalna lauman mangototoi na torasna sisa asa dapotan pasu-pasu ibana sian amangna. Dungi na paduon di pautoto nang hahana si Esau asa di pasat si Esau pohonan siahan tu ibana hape siang giat do ibana. Na patuduhon dia mua kadongan di
pauto do tulang na di silaban nagabe si matuana marakal ibana holan laho di bana boruna si Rahel si anima ibana gabe mamora. Jadi yang mau kadongan mau taida siya nama sai boy do non terus do ibana mangulau dosa. Terus do ibana mangulau tipu muslihat. Jala siya nak met be dungi gabi balgama diula si Jakob. Alani dia mau kadongan dung sukses ibana, dung dapot na di rohanai, tumay di bana panol solion. Bah, ngamar dosa awape, ngasala awape, tu damang, tu haku, tu datulan, di do ibana songoni. Alani, dung 20 tahun ibana, ditinggal hon huta tubuanna, martahi mulak baibana, tu bagas nidamangna alai nunga jumuli ibana manopoti dosana nunga martangiang ibana tu debata asa dipade makma rohani amangna dipade makma rohani sesau mulak ma nasida dibuang maka paranganna dibuang ma aka artana dibuang masih dua lau pasatonna tu si Esau ditari-pari ma batang aik jabok dong sahalakna marsiranggup maibana dong sahalak disi marsiranggup maibana olah duduk nakin buha siang hari di persiranggutan nai dan di padua ibana halak ni debata suruhan ni debata garieda gomos do ditiup ibana jalamonang gabe soro halakima soitna gabe ngedul ma mekat masih Jakob alani dang di padua ibana sojolo di pasu-pasu si Jakob alani ma didok nakin aise maguarmo burjuru hana mangalusi si Jakob dowarku olanyon dang si Jakob bedohonong guarmo alai Israel nama jamu kadongan ado nang dohonan ni barita naudio tuhita di bagasan minggutta sadarion na parzolo ima marhite si Jakob dipilih debatado asa sian si Jakob ma permulaan ni bangso ni debata pasu-pasuan di bata HP si Jakob ulon na holan na mangototoy atong boyro sada sukun-sukun apakah Tuhan Allah salah memilih Yakub menjadi leluhur menjadi Israel dang salah molo debatado nama milit dang ngadong nasalah kedaulatan ni debatado hak prerogatif ni debatado molo pe dipildit si Jakob ima si parakal alani ma dia mo kamanginang di ida debatado persitutuan ni si Jakob namar sirangguton tu debata dan di palua ibana debata saleren so di pasu-pasu
Jadi neng dohonon na tuhita ima halak na sai toktong marsirangkuto tu debata marparsaorat tu debata na jonok tu debata pola do sahatu nama dok dak kupalua ho sareleng sopa sombuk imana parjolo dapat dua dia makadongan radedo si Jakob mabuka dirina mabuka topengna nampe salah parak kalibana nama ngototo ibana alai marhite nasikun ise do guarmo holandirok ibana si Jakob dipate ibana do dirina dadong na bunihi dang dadong na hukum alai jujur ibana madok perakal doau si Jakob doa garhu jadi dia mua kadongan sa porsion dipatedik ibana do dirina dia dopan ni debata naing donon na tuhita mologio roham naing dapotan pas-pas di debata topotima dosam buka ma dirim tujolo ni debata jujur maho dia dopan ni debata sude patedik mai tu debata songone detai di patedek sude kahurangan topoti sandok dosami jadi halak na patedekon nama buka rohana nama buka topengna nama buka hajatonna dironda ido pasu-pasuan ni di bata alani dia mau kadongan dan pola maira hita di jolon di bata madok perdosa doa Tuhan ale Tuhan perjuji doa si pauto doa si permabuk doa si panggete-gete doa asi roham sesama dusak